פיין, איז ערשטנס, welcome back, אונזערע אלטע ידידים, פנחס און יואלי, צוריק געקומען, מ'גייט אנהייבן מיט א פרישקייט, מנחות. so מנחות איז א שטיקעלע, מ'קען זאגן ממש א א המשך אין many ways צו זבחים. so, די אמת איז אז דא וואלט געדארפט קומען א לאנגע הקדמה אויף מנחות, אבער כ'מיין אונז האבן instituted די געוואלדיגע זאך ביי זבחים אז מ'האט נישט געגעבן קיין הקדמה, ווייל די מין הקדמות אין מיין experience העלפט נישט צופיל, ווייל ס'איז אזויפיל information און it's all over the place. מ'האט יעצט אנגעהויבן משה חיים. איז מ'האלט נאך אינמיטן אנפאנגען. יא, מ'האלט נאך אינמיטן אנפאנגען. איז זבחים וואס מ'האט געטון איז אנשטאט זאגן א גרויסע לאנגע הקדמה, זענען מיר געגאנגען און as מ'האט introduced, די גמרא האט introduced נייע ענינים, האט מען מסביר געווען יעדע זאך באזונדער וואס דאס איז, און אזוי מיר טון דא אויך, דאס דארף מען נישט געבן קיין גרויסע שיעור כללי יעצט אויף וואס א מנחה איז, אבער אין general וואס אונז האבן גערעדט אין זבחים איז אסאך פון די זאכן זענען parallel ביי מנחה, ס'איז בעצם אין די בית המקדש איז דא מ'קען זאגן צוויי general categories פון קרבנות, ס'איז דא קרבנות וואס דאס איז מן החי, איז דא קרבנות מן הצומח, סאו קרבנות מן החי האט מען געזען אין מסכת זבחים געוואלדיגע אריכות, איז דא קדשי קדשים, קדשים קלים, און אין קדשים קלים איז דא אלע מיני בהמות, ס'איז דא קרבנות ציבור, קרבנות יחיד, און ס'איז דא, ס'איז דא קרבנות חובה, קרבנות נדבה, און ס'איז דא עופות און בהמות. so די אלע ענינים האט מען גע cover ט פחות או יותר, די פסולים, די וועג ווי ס'איז כשר, די וועג ווי ס'ווערט פיגול, שלא לשמה, און און די בהמות. יעצט קען מען apply ען זייער אסאך פון די זעלבע rules און די זעלבע concepts צו די די וועלט פון די צומח. אין די וועלט פון די צומח איז דא פארשידענע סיבות פארוואס א מענטש זאל ברענגען א מנחה. א מענטש קען ברענגען א מנחה ווייל ער איז מחיוב צו ברענגען א מנחה, און א מענטש קען ברענגען א מנחה ווייל ער וויל ברענגען א קרבן, ער קען נישט afford ן צו ברענגען א ער קען נישט afford ן צו ברענגען א בהמה, קען ער מנדב זיין א מנחה, ווען ער גייט מנדב זיין א מנחה, right, איז א ארעמאן, האט נישט קיין געלט, ער קען נישט יעצט ברענגען א שעפסעלע, איז לכאורה גאר א גרויסע ארעמאן, ווייל א שעפסעלע קאסט נישט אזויפיל, אבער ער קען עס נישט afford ן, so ער גייט ברענגען א מנחה, א מנחה איז אין general א mixture פון מעהל מיט oil, that's it, מעהל מיט oil מיט לבונה, יא, דאס איז די גאנצע מנחה, ס'איז געוויסע measurements, און יעצט איז דא פארשידענע אנדערע מנחות, די מנחות גייט זיך depend ן וויאזוי מען process ט די מנחה, איז עס א מנחה וואס גייט ברענגען אין א frying pan, איז א מנחה וואס מען ברענגט אין א deep frying pan, right? ס'איז א מחבת, א מרחשת, ס'איז א מאפה תנור, זאכן וואס מען גייט ווערן introduced צו, וויאזוי מען process ט עס, און מען גייט ווערן זייער צוגעוואוינט צו די פארשידענע אנדערע מיני מנחות, און again, ס'איז דא מנחות וואס זענען חובות, ס'איז דא מנחות וואס זענען נדבות, און ס'איז דא מנחות וואס נאר כהנים ברענגען. איז דא די חילוקים מיט די מנחה וואס א כהן ברענגט און א ישראל ברענגט, אבער דאס איז אלץ זאכן וואס מען גייט ווערן introduced צו one by one, אבער פאר מען הייבט אלעס אן דארף מען פשוט ווען מען גייט צו צו א בהמה, יעדער איינער ווייסט אז א בהמה די קרבן איז דו ברענגסט אריין א א בהמה אין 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 בית המקדש, די ערשטע זאך וואס מען טוט איז מען שעכט די בהמה, ס'דא פארשידענע כוונות מען ברענגט מען מאכט סמיכה, אבער די עבודת הדם וואס אונז האבן געזען אנהייב זבחים, די עבודת הדם וואס זענען central צו די קרבן, מיר זענען מעכב די קרבן, און דארט אויב איין אויב די כהן האט א שלעכטע מחשבה, א מחשבה מיינט ווען ער זאגט עפעס, אז ער גייט ער ברענגט די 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 קרבן לשם עפעס אנדערש, אדער ער ברענגט די קרבן לשם פיגול, די פסולים איז ביי די פיר central עבודת הדם. וואס זענען די עבודות? שחיטה, קבלה, הולכה און זריקת הדם. יא, דאס זענען די פיר עבודות הדם. און ביי any פון די עבודות, אויב דער כהן האט א מחשבת פיגול, אדער מחשבת שלא לשמה, גייט עס affect ן די בהמה. ווי אזוי עס גייט affect ן די בהמה, ווענדט זיך יעדע בהמה אנדערש. אבער דאס זענען די central עבודות הדם. האלב מסכת זבחים האט מען גערעדט וועגן די עבודות הדם. כל מיני זאכן וואס מען טוט זיך אפ ביי די עבודות הדם. דאס איז מה שנוגע צו א בהמה. אונז גייען מיר יעצט parallel ן די זעלבע זאך ביי מנחה. א מנחה האט פיר עבודות. די פיר עבודות זענען, קמיצה, אריינלייגן די קמיצה, right? וואס איז דא? פשוט מסביר זיין די ערשטע מאל פון וואס מען רעדט דא. האסט דא א כלי שרת. אין די כלי שרת איז דא, בדרך כלל, נישט אייביג, אבער בדרך כלל, איז דא דא מעהל. מיט oil און לבונה. יא? So, פון די mixture, עס דארף נישט זיין אויסגעמישט ממש אינגאנצן, פון די mixture דארף מען, גייט דער כהן ארויסנעמען א handful, דאס איז א קמיצה, יא, אזוי, מאך אזוי, דא קומט אזוי ארויס א קמיצה, גייט אריין מאכן א קמיצה, און דאס הייסט קמיצה, דאס איז ווי ער האט געשאכטן די מנחה, okay? דאס איז step one. יעצט נעמט ער די קמיצה, לייגט עס אריין אין א כלי שרת, דאס איז קבלת הדם, קבלת הקמיצה. יעצט נעמט מען דעם, די קמיצה, און ער walk ט עס צו די מזבח, דאס הייסט הולכה. און נאכדעם נעמט ער די קמיצה און עס מקטיר אויף די מזבח, דאס איז אזוי ווי זריקה. און וואס גייט אויפטון די הקטרת הקומץ? דאס וואס זריקת הדם טוט אויף, ס'איז מתיר די קרבן. ניין. יעצט, יעצט אזוי, זוי ווי זריקת הדם איז מתיר די קרבן, וואס הייסט מתיר די קרבן? סיי מ'זאל קענען עסן די קרבן, סיי מ'זאל קענען מקריב זיין די קרבן אויף די מזבח, דאס טוט אויף די זריקת הדם, די זעלבע זאך גייט אויפטון די הקטרת הקומץ, הקטרת הקומץ גייט מתיר זיין די קומץ פאר די בעלים צו עסן, פאר די כהנים צו עסן, פאר די כהנים צו עסן, נישט פאר די בעלים, בעלים ווייסט נישט, ס'איז פאר די כהנים, יא, פיין, דאס איז, דאס איז די general ענין דא. זאגט די הייליגע משנה, כל המנחות שנקמצו שלא לשמה. וואס הייסט שנקמצו שלא לשמה? אז די קמיצה איז געווען שלא לשמה. וואס הייסט? ער וויל ברענגן א מנחת מחבת. Right? So וואס מיינט א מחבת? מחבת איז א frying pan. דאס איז איין מין מנחה. די מנחה, naturally, וואס גייט געשען? איך פרעג סתם א שאלה, יא? וואס געשעט אויב דו גייסט מאכן צוויי מנחות? דו גייסט, דו גייסט באקן basically, אדער פרייען, דו גייסט פרייען א mixture פון מעהל מיט oil, דו גייסט טון אדער אין א frying pan אדער א deep fryer, וואס גייט זיין די חילוק אין די consistency פון די פון די dish? איינס גייט זיין א donut, און די אנדערע גייט זיין א, איך ווייס נישט א pancake, אבער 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 עפעס אזוי, meaning ס'גייט זיין א מצה basically, אזוי ווי מיין מצות, right? ס'גייט זיין א דינע אזא דינע הארטע הארטערע זאך, right? איינס גייט זיין א ווייעכערע, איינס גייט זיין א הארטערע, right? וואס גייט זיין אין די frying pan, automatically גייט זיין אסאך הארטער ווי די וואס גייט זיין אין די אין די אין די דאס, right? So ס'איז צוויי אנדערע consistencies, צוויי אנדערע צוויי אנדערע ברויטן, יא מ'רעדט דא זענען אלץ איז בעצם ברויט, so ס'איז צוויי אנדערע ברויטן, right? פיין. יעצט, איך האב מנדב געווען, איך האב געזאגט, איך האב געמאכט א נדר, יא right, איך האב געזאגט הרי עלי, איך גיי ברענגען א מנחת מחבת, און איך קום צו דעם כהן, און איך זאג אים, okay, מ'גייט דא מאכן א מנחת מחבת, און דער כהן טוט עס, און ער מאכט די קמיצה, וואס דאס איז די מעשה שחיטה כאילו, ער מאכט די קמיצה לשם מרחשת, ס'איז שלא לשמה, ס'איז א אנדערע קרבן. איז כל המנחות שנקמצו שלא לשמה כשרות, אלא שלא עלו בעלים משום חובה. So, ס'איז כשר, מ'קען מקטיר זיין די קמיצה אויף די מזבח, און די כהנים קענען עסן די מנחה, נאר, נאר, די בעלים, זיין נדר האט ער נישט יוצא געווען, ווייל וואס איז געווען מיין נדר? מיין נדר איז געווען אז איך גיי ברענגען א מחבת, וואס גייט מען, וואס האט ער געזאגט ער גייט ברענגען א מרחשת? למעשה גייט מען דא ברענגען א מחבת, נאר וואס? נאר מיין נדר האב איך נישט יוצא געווען. ס'איז parallel צו אלע קרבנות כל הזכר. כל המנחות שנקמצו שלא לשמה כשרות אלא משום חובה, חוץ ממנחת חוטא ומנחת קנאות. So, ס'דא צוויי מנחות וואס דא האט מען בכלל נישט יוצא געווען. מנחת חוטא ומנחת קנאות שקמצו שלא לשמה נתן בכלי והלך והקטיר שלא לשמה, געטון איינע פון די עבודות, וועלכע? קמצן, נתן בכלי, הלך והקטיר שלא לשמה, אוי שלא לשמה, אוי שלשמה ושלא לשמה, אוי שלא לשמה ולשמה, פסולות. וואס איז מנחת חוטא ומנחת קנאות? מנחת חוטא איז, ס'איז דא א קרבן וואס הייסט א קרבן עולה ויורד, וואס דאס האט מען נישט גערעדט פון מסכת זבחים, מען האט גערעדט פון מסכת שביעית. דאס מיינט אז דא קרבנות וואס ס'ווענדט זיך אויף נארמאל, לאמיר זאגן איינער האט מחלל שבת געווען בשוגג, איינער געסן חלב בשוגג, דם בשוגג, נותר בשוגג, איינער עני כרת בשוגג, דארף ער ברענגען קרבן חטאת. וואס איז דער קרבן חטאת? ס'איז א ציגעלע, א בהמה, א נקבה, א שעירה, יא, כסבה די שעירה, יא, בדרך כלל. So, דאס איז א נקבה, א ציגעלע. דאס איז א standard קרבן חטאת. ס'דא פארשידענע עבירות, דריי, דריי ענינים, דריי עבירות, וואס אויף דעם קען מען ברענגען א עולה ויורד. וואס מיינט עולה ויורד? ס'איז א קרבן חטאת. אבער דער חטאת ווענדט זיך אויף די financial situation פון דער מענטש. אויב דער מענטש איז רייך קען ער ברענגן א בהמה, אויב ער איז ארעם ברענגט ער א פייגל, אויב ער איז נאך ארעמער קען ער ברענגען א מנחה. וועלכע זענען די דריי עבירות? א שבועת ביטוי, ער האט געשוואוירן, ער האט פארגעסן ער האט געשוואוירן, איז אריין אין בית המקדש טמא, אדער וואס איז די אנדערע? שמיעת אדער אדער שבועת העדות. פיין. דאס הייסט א מנחת חוטא. מנחת חוטא זעט אויס אנדערש, נישטא קיין אויל דארט, ס'איז אנדערע כסא, ס'איז אנדערע מעשה. ער, און וואס איז א מנחת קנאות? מנחת קנאות איז א סוטה. א סוטה האט לאו דווקא געטון אן עבירה, אונז ווייסט מען נישט. ס'איז א גאנץ אנדערע animal די די מנחת סוטה. מנחת סוטה איז אויך unique אין דעם אז ס'איז שעורים, ס'איז נישט סולת, וואס סולת איז high quality flour, וואס דאס איז גוטע רייכע flour, דאס איז אלע אלע מנחות, חוץ פון מנחת קנאות, מנחת קנאות איז א סוטה, סוטה איז פון שעורים, אויך די מנחה די קרבן עומר דאס איז א מנחת ציבור, און גיימער רעדן דערפון, נישט יעצט, איז א מנחת ציבור, סאו אזוי ווי די אזוי ווי אין זבחים איז, I'm sorry איך refer צו זבחים ביי די וואס איז נישט געווען דא קיין זבחים אבער זאכן וואס זענען אזוי ווי אין זבחים האבן מיר געזען אז ס'איז דא קרבנות ציבור איז דא קרבנות יחיד, איז די זעלבע זאך דא איז אויך דא א מנחת ציבור און מנחת יחיד, א מנחת ציבור איז נישט דא קיין סאך, דאס איז די קרבן עומר, right? די קרבן עומר איז א קרבן וואס מען ברענגט די די ערשטע נאכט חול המועד פסח, ס'איז מוצאי פסח, מוצאי ערשטע טאג פסח איז ברענגט מען, נישט ערשטע טעג, מוצאי ערשטע טאג פסח, איז ברענגט מען א א קרבן עומר, דאס איז פון שעורים, לאמיר נישט יעצט רעדן דערפון, אונז גיימיר רעדן פון א מנחת קנאות, וואס איז א מנחת קנאות? איינער חושד זיין ווייב אז זי פאנפעט, איז ס'איז דא, מ'קען נישט סתם, נישט יעדע מאל איינער ווערט ברוגז אויף זיין ווייב קען ער איר אריינברענגען אין בית המקדש, אבער ער דארף האבן עדים פון קינוי וסתירה, עדים אז ער האט איר אנגעווארנט אל תדברי עם איש פלוני, און נאכדעם אפשר אפילו עד אחד אז זי האט זיך באהאלטן מיט איש פלוני, מיינט זי איז געווען לאנג גענוג אליין מיט איש פלוני צו טון אן עבירה, איז דעמאלטס קען ער איר נעמען צו די בית המקדש און מאכן א בירור אויב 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 זי איז טמא אדער טהור. דאס הייסט א מנחת קנאות. איז די צוויי די צוויי מנחות זענען אין א אנדערע גדר. so אויב אלע אנדערע מנחות איז געווען די rule אז אויב ס'איז געווען א קמיצה שלא לשמה, וואס מיינט שלא לשמה? דעמאלטס איז איך האב נאר געזאגט מחמת שם החשק, איז דא נאך מער שלא לשמה, שלא לשם בעלה. right? שלא לשם בעלה מיינט אז ס'איז יואלי'ס מנחה און איך האב געזאגט די כהן בשעת איך געמאכט קמיצה האב איך געזאגט דאס איז יענקל'ס מנחה. יא, איז דאס איז שלא לשמה, ס'איז צוויי מיני שלא לשמה, איינס איז שלא לשם בעלה אבער די אנדערע איז שלא לשם whatever מנחה ס'איז. so אויב מ'האט געטשעפעט מיט די לשמה די הלכה איז אולי איז כשרים ולא לבם שם חובה. וואס מיינט כשרים? אפילו די קמיצה איז געווען שלא לשמה איז עס כשר, מ'קען עס מקריב זיין אין מזבח, קיינער קען עס עסן. אבער לא לבם שם חובה, אויב איך האב געמאכט א נדר איך גיי ברענגען א מחבת דארף איך ברענגען נאך א מחבת. דאס איז אמת ביי אלע מנחות חוץ פון צוויי, חוץ פון א מנחת חוטא, וואס דער מנחת חוטא איז garbage, אויב מ'האט געמאכט א קמיצה צום אלס אז א מנחת נדבה אנשטאטס א מנחת חוטא איז עס garbage, אויב מ'האט געמאכט ביי דער סוטה א קמיצה אז א מנחת חוטא אנשטאטס א מנחת קנאות איז עס יענץ אויך, מנחת חוטא מנחת קנאות איז נישטא קיין שלא לשמה, ס'איז פסול אינגאנצן, און אפילו אויב איין עבודה איז לשמה און די אנדערע עבודה איז שלא לשמה, נישט קיין חילוק וועלכע איז ערשט, און די הלכה איז אז ס'איז פסול. כיצד, דאס איז שלא לשמה שלא לשמה לשמה. איז כיצד, כיצד לשמה ושלא לשמה, אז די קמיצה איז לשם מנחת חוטא, און די הקטרה איז לשם מנחת נדבה. שלא לשמה ולשמה, איז אז די קמיצה איז לשם מנחת נדבה, און די הקטרה איז לשם מנחת חוטא. יא, דאס איז א דוגמא. זאגט די הייליגע גמרא, למה לי למיתנא, אלא ליתני ולא. יא, דאס איז א ענליכע שמועס וואס מ'האט געהאט אנהייב זבחים, ס'איז די זעלבע שמועס. אז ס'שטייט כל המנחות שנקדשו שלא לשמה כשרות, אלא לשם בהמה לשם חובה. וואס הייסט אלא לשם בהמה חובה? ולא יהא לבהמה לשם חובה. יא, די נאטירליכע וועג פון רעדן איז, דאס איז נישט קיין גרויסע אלא, איז meaning ס'איז לא, ס'איז כשר, און, יא, אנשטאטס, אנשטאטס, אנשטאטס אבער, נאר, אנשטאטס נאר, יא, איז עס, איז נאטירליך וואס דארף זיין אין, און אין איז מח, איז א לשון קצרה, ס'איז א, יא, א ו', איז אלא ליתני ולא יעלו לבעלים לשם חובה, הא קא משמע לן, לבעלים הוא דלא עלו לשם חובה. ס'איז טאקע די בעלים האבן נישט יוצא געווען, הא מנחה גופא כשרה, אבער ס'איז א כשר'ע מנחה, ואתי לאשנויי. ניין, כשרות מיינט ס'איז כשר, אבער כשר מיינט אז ס'איז כשר אינגאנצן, און אלא מיינט אז די איינציגסטע פראבלעם וואס דא איז דא איז אז לבעלים שם חובה, און וועגן דעם ואתי לאשנויי, טארסט נישט טשעפענען אין דער מנחה, meaning דו קענסט נישט יעצט decide ן אז וועגן איך האב דא גע וועגן ס'איז נישט 100% ווייל וועגן לא לבעלים שם חובה, איז וועגן דעם קען איך טון אנדערע זאכן, so קען זיין היות איך האב געמאכט די קמיצה לשם מרחשת, גיי איך מאכן די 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 הולכה לשם מפתנה, ס'ארבעט נישט אזוי. וועגן דו האסט געטון איין פראבלעם מאך מיר נישט קיין נאך פראבלעמס, דאס איז א כשר'ע מנחה, אויב ס'איז א פסול'ע מנחה טו וואס דו ווילסט, right? איז דעמאלטס איז עס דעמאלטס איז עס גארנישט, אבער יא אזוי ווי א קינד וואס color ט אינדערויסן פון די lines, right? אסאך מאל קינד color ט אינדערויסן פון די lines, ער color ט אינדערויסן פון די lines און ער ווארפט עס אוועק, וואס איז יעצט געשען? פיין, עס cut ארויס אליינס. ווען דאס גע cut אביסל ארויס אליינס מיינט נישט אז יעצט אוועקווארפן די גאנצע paper. ס'איז גארנישט געשען. so דאס איז די זאך. so דו האסט דא געמאכט א קמיצה וואס איז נישט, אבער היות ס'איז א, אויב ס'איז garbage, אויב ס'איז garbage איז עס garbage, right? אויב ס'איז garbage קענסטו טאקע ארויסווארפן די paper. אבער ס'איז נישט garbage קענסטו נאך ארויפלייגן אויף די fridge, ס'איז נאך שיין. פיין, ס'דא איין פראבלעם, דאס איז basically וואס דו זאגסט, ס'איז כשרות, נאר אלא די איינציגסטע זאך איז לא ימלא שם חובה, אבער חוץ פון לא ימלא שם חובה דאס איז perfectly okay, און וועגן דעם אסור לשנויי כדרבא. דאמר רבא, עולה ששחטו שלא לשמה, אסור לזרוק דמים שלא לשמה. אז א עולה וואס די שחיטה איז שוין געווען שלמה טאר מען נישט מאכן א זריקה שלא לשמה, וויאזוי ווייס איך? איבעית אימא סברא איבעית אימא קרא. איבעית אימא סברא משום דמשרי בה כולנה לישנא מבלעיז, וועגן דו האסט געמאכט איין שינוי זאלסטו מאכן נאך, פארוואס מאך איך טויזענט? ואיבעית אימא קרא, אז שטייט אין פסוק מוצאיך תשמור, ועשית כאשר נדרת לה' אלקיך נדבה, איז נדבה נדר היא. מען רעדט דאך דא פון א מענטש ועשית כאשר נדרת לה'. יא, איז דא דא א מענטש וואס האט געמאכט א נדר. איז אויב ער האט געמאכט א נדר, איז וואס רופט מען עס א נדבה? וואס איז די חילוק צווישן א נדר און א נדבה? די חילוק צווישן א נדר און א נדבה איז, איז אויף די מענטש אדער איז אויף די חפץ. right? א נדר איז, איך ברויך, וואס האב איך געזאגט? א נדר מיינט הרי עלי עולה. דאס מיינט אז איך האב יעצט אונטערגענומען אויף זיך צו ברענגען א עולה. א נדבה איז אויב איך זאג הרי זה עולה. so איך האב נישט אויף זיך קיין שום חיוב. די בהמה האט א חיוב. יעצט, וואס וואס געשעט? נארמאל, לאמיר זאגן איך האב א נדר. so איך האב געזאגט הרי עלי עולה. איז דורך דעם וואס איך גיי ברענגען א עולה, דורך דעם וואס איך גיי basically, איך גיי זאגן okay דאס איז מיין עולה. so יעצט גיי איך יוצא זיין מיין נדר מיט דעם. right? גייט אראפקומען מיין נדר פון מיין קאפ, און איך האב יוצא געווען. דא איז דא א אינטערעסאנטע היכי תמצא. וואס גייט געשען איז, זאגט רבא, די פסוק רופט דער קרבן סיי נדר און סיי נדבה, א קרבן קען נישט זיין ביידע, ס'איז אדער אדער, האט ער א נדר אדער האט ער נדבה, זאגט רבא איך וועל דיר זאגן, וואס איז די תירוץ? קרי ליה נדר וקרי ליה נדבה, איז פארוואס? וועגן אם כמו שנדרת עשית, א מינוט, לאמיר זען, נדבה, נדבה? נדר היא. יא. די גירסא איז אביסל funny. ניין, שאלת צו מ'דארף דא ליינען בניחותא אדער ב ב ב so מ'דארף ארויסנעמען איינע פון די צוויי. so, בקיצור, אם כמו שנדרת עשית יהא נדר. ואם לאו יהא נדבה. דאס מיינט, און ונדבה מי שרי לשנויי בה. פיין. וואס זאגט ער דא? ער זאגט אז דו האסט דא א האסט דא א נדר. וואס איז געווען דיין נדר? דיין נדר איז געווען הרי עלי מחבת. און יעצט קומסטו, איז אזוי, אויב דו גייסט ברענגען א מחבת, אם כמו שנדרת עשית, האסטו יוצא געווען דיין נדר. יא? ועשית לה' אלקיך נדר. וואס מיינט יעצט? אויב דו האסט געטון וואס דו ברויכסט צו טון, if you follow through, האסט געברענגט א מחבת לשם מחבת, איז דעמאלטס האסטו יוצא געווען דיין נדר. אם לאו, גייט דיין מחבת זיין א נדבה, און דיין נדר ביסטו געבליבן מיט אויפן קאפ. right? וואס גייט געשען? ווייל וואס גייט געשען איז אז דאס גייט ווערן א נדבה, דאס מיינט דאס גייט האבן א local קדושה, דאס גייט זיין א local קרבן אויף דעם, און די קרבן דארף מען ברענגען אלס בתורת נדבה, בתורת נדבת מחבת, אבער דיין נדר פון מחבת, האסטו נאך אלץ אויף דיין קאפ, ווייל ס'איז נישט ועשית כאשר נדרת. אויב ועשית איז דעמאלטס כאשר נדרת, איז דעמאלטס איז דיין נדר האסטו יוצא געווען, אויב נישט, ווער איז דאס וואס מען ברענגט יעצט א נדבה, און דיין נדר האסטו נאך אלץ. אבער על כל פנים לאמיר focus ן יעצט אויף די נדבה. איך פרעג דיך, ווען איינער איז מנדב א נדבה, מעג מען מאכן שינויים אין די נדבה? זיכער נישט. איז ממילא די קמיצה וואס איז שלא לשם, וואס איז שלא לשמה, וואס איז כשר, איז א כשר'ע נדבה. יעצט ביסט גערעכט, לא עלה בם שם חובה. לא עלה בם שם חובה מיינט אז דו האסט נאך דיין נדר אויפן קאפ. אבער ווען איינער ברענגט א נדבה, ווען ער האט לכתחילה נישט קיין נדר אויפן קאפ, איז דעמאלטס קען ער עפעס, מ'קען עפעס טוישן? מ'האט עפעס א רעכט צו מאכן א מחבת לשם מרחשת, ביי די הקטרה, ביי די דאס? ווער האט אמאל געהערט פון אזא משוגעת? זיכער נישט. זו גמרא לימא מתניתין דלא כרבי שמעון. so וואס זאגט אונזער משנה? אונזער משנה זאגט אז כל המנחות שנקדשו לשם כשרות, אלא לדברים שאין בהם חובה, חוץ פון צוויי. רבי שמעון זאגט, תניא רבי שמעון אומר, כל המנחות שנקדשו לשם כשרות, והועילו בהם לשם חובה, שאין המנחות דומות לזבחים. so רבי שמעון קומט דא אריין מיט א bombshell. רבי שמעון זאגט, נישט דא אזא זאך שלא לשמה ביי מנחות. שלא לשמה איז א זאך וואס איז unique ביי זבחים. ביי מנחות איז נישטא קיין שלא לשמה. פארוואס? זאגט ער זייער א אינטערעסאנטע סיבה. שאין המנחות דומות לזבחים. שהקומץ מחבת לשם מרחשת, מעשהו מוכיחין עליה, לשם לשם מחבת. חריבה, אז לשם מחבת. חריבה לשם בלילה, מעשהו מוכיחין עליה לשם חריבה. אבל בזבחים אינו כן. שחיטה אחת לכולם, זריקה אחת וגלבוע אחת לכולם. זאגט רבי שמעון א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אזוי, ווען דו ברענגסט, ווען דו שעכסט א עולה לשם חטאת, יא, יעצט. זיי אלע זעען אויס די זעלבע, איז technically דאס א זכר דאס איז א נקבה, מ'קען מאכן א גרויסע investigation, אבער יא ווען דו שעכטסט לאמיר זאגן א עולה לשם שלמים, וואס דאס זענען ביידע די זעלבע, יא אז דו שעכטסט א עולה לשם שלמים, איז יעצט איז אזוי, די זריקה זעט אויס די זעלבע, די קבלה זעט אויס די זעלבע, די הולכה זעט אויס די זעלבע, די די שחיטה זעט אויס די זעלבע, אלץ איז די זעלבע, און ממילא איז שלא לשמה די real thing, ווייל ווייל ס'קען דאך בעצם זיין יענץ, so ס'זעט אויס ווי די זעלבע זאך, ווען דו זאגסט, יא א כהן זאגט, מ'קען הערן ווי ער זאגט, דאס איז א שלמים, יעצט יעדער מיינט טאקע ס'איז א שלמים, אבער ווען דו רעדסט פון צוויי מנחות וואס האבן אנדערע אנדערע consistencies, אנדערע אנדערע זענען אנדערע מיני כלים, זענען אנדערע זאכן, ווען דו זאגסט אז דאס איז לשם יענץ, איז שלא לשמה, יא ווען ווען דו זאגסט אז דאס דאס איז א קאר, האסטו גארנישט געזאגט, ווען איך זאג דיר דאס איז א טיי, okay איך ווייס נישט, זעט אויס די זעלבע, מ'האלט עס ענדליך, מ'טרינקט עס ענדליך, איז דאס איין זאך, אבער אויב איך זאג דיך דאס איז א קאר האב איך גארנישט געזאגט, מאך סתם ליצנות. right, אזוי ווי שחט א בהמה לשם עולת העוף, זייער א גוטע דוגמא. דו מאכסט דיך מאכסט דיך נאריש, ס'קומט נישט אריין שלא לשמה דא. זאגט רבי שמעון אז ביי מנחה איז נישטא די גאנצע פרשה פון שלא לשמה. ווייל ווען דו, again, מ'רעדט פון זייער א specific שלא לשמה. ווען איך ברענג, היות אלע מנחות זענען בדרך כלל זענען זיי אנדערש, איז אויב אזוי איז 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 נישט קיין פסול. יא, ווען דו זאגסט, גיב מיר א דוגמא פון פון דאס ארגסטע, יא? ווען ווען דו ברענגסט א מנחת חוטא לשם מנחת נדבה. יעצט א מנחת חוטא איז נישטא קיין שמן, א מנחת נדבה איז דא שמן, דו דרייסט א קאפ, זאגט רבי שמעון, נישטא קיין פראבלעם שלא לשמה. אה, ניין, אין הכי נמי דינגט זיך מיט די משנה. מתניתין דלא כרבי שמעון. אונזער משנה וואס זאגט אז מנחת חוטא און מנחת קנאות איז מען נישט יוצא שלא לשמה, בכלל, ס'איז garbage, ס'איז פסול, און נישט נאר דעם, נאר אפילו אנדערע שלא לשמה איז אויך א פראבלעם, נאר א האלבע פראבלעם, לא יבא משם חובה, רבי שמעון דינגט זיך מיט די גאנצע מעשה, ער זאגט אז ס'איז פשוט, ס'איז הבל הבלים, ס'איז נישט קיין דאס. איין מינוט, וואס איז די jumping די gun? שימורים מתניתין נישט רבי שמעון, איז אזוי, שימור אזוי, הניחא, okay, די אמת איז פאר הניחא. אפשר, okay, נאך אפאר שורות, איך האב געטראכט פון עס skip ן און זען קודם יענע part פון די גמרא, אבער מען דארף עס נישט טון. די גמרא איז פרעגן א סתירה פון רבי שמעון מיניה וביה. ס'דא א ברייתא ווי רבי שמעון זאגט יא ווי די משנה. די גמרא גייט פרעגן ווארום רבי שמעון אדער רבי שמעון. אז דא זאגט רבי שמעון אין די ברייתא אונז האבן יעצט געלערנט, ברייתא one האט געזאגט אז רבי שמעון זאגט אז ביי מנחות איז נישט דא דינים פון שלא לשמה. און די גמרא גייט ברענגען א ברייתא, רבי שמעון זאגט אז יא דא ביי מנחה שלא לשמה. פרעגט די גמרא א סתירה רבי שמעון, האלט רבי שמעון אז דא שלא לשמה ביי מנחה אדער נישט? די גמרא גייט האבן אויף דעם כמה וכמה תירוצים צו פארענטפערן די צוויי רבי שמעון'ס. און די גמרא דא גייט יעצט פרובירן צו זאגן אז לכאורה קען מען import ן די אלע תירוצים צו זאגן אז ס'מוז נישט זיין רבי משנה דינגט זיך אין די משנה, ס'קען זיין whatever דו גייסט ענטפערן רבי שמעון מיניה וביה איז ענטפערן רבי שמעון אויף די משנה. און די גמרא גייט יעצט זאגן פארוואס די תירוצים גייען נישט ארבעטן. okay, so וואס זענען די תירוצים? so לאמיר זען. הניחא לרב אשי דאמר כאן בקומץ מחבת לשם מרחשת, כאן בקומץ מחבת, מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. אה. so איינע פון די צוויי תירוצים דארט פון די סתירות רבי שמעון, again, וואס אונז רעדן מיר דא פון וואס די אמוראים האבן געענטפערט א סתירה רבי שמעון מיניה וביה, וואס אין איין ברייתא זאגט רבי שמעון אז ס'איז נישט דא קיין שלא לשמה ביי מנחה, נישט דא קיין פראבלעם פון שלא לשמה ביי מנחה, און די צווייטע ברייתא זאגט ער אז ס'איז יא דא. איז איז די זאך איז אזוי. again, לאמיר צוריק גיין דא א second, פארוואס זאל זאל, וואס איז געווען רבי שמעון'ס סיבה? פארוואס איז נישט דא קיין פראבלעם פון שלא לשמה ביי מנחה? ווייל מעשיה מוכיחין עליה. יא? איז זאגט די גמרא, זאגט רב אשי, אז דאס איז אויב ער זאגט אז אנשטאטס א מחבת איך ברענג א מרחשת. יא, מרחשת איז א deep fried, א מחבת איז א flat frying pan, איז דאס ער זאגט אז ער ברענגט איינס לשם די אנדערע, דארט איז מעשיה מוכיחין עליה. דו זאגסט איין זאך, ס'איז א אנדערע זאך. אבער אויב דו זאגסט מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת, זאגט רב אשי דאס איז עפעס אנדערש. ווייל דעמאלטס זאגסטו אז א מנחה, אזא מנחה לשם אזא מנחה, דאס איז א פראבלעם. אויב דו זאגסט frying pan, deep fry, so אויב דעם האסט ביסט נישט, האסט נישט געזאגט די ווארט מנחה. אזוי ווי דו האסט נישט געזאגט די ווארט מנחה האסטו געזאגט דאס לשם יענץ, right? so דאס איז קען זיין א, די גמרא גייט פרובירן צו האנדלען פונקטליך פארוואס זאל זיין אנדערש, אבער דארט קען איך הערן אז אויב דו allude סט בכלל נישט צו די שם מנחה, אויב דו allude סט נאר צו די כלים וואס איז געמאכט געווארן איז דארט איז דאס איז מעשה מוכיחין עליה, דאס איז נישט די כלים וואס מען מאכט דא. אבער אויב. דו זאגסט מנחה לשם מנחה, okay, א מנחה איז דעמאלטס גייט שוין אריין א שלא לשמה, דא רעדסטו פון די פון די ענד פון די ענין פון די פון די פון די פון די קרבן, די שם קרבן, איז דו ביסט משנה די שם קרבן, איז דאס איז דאס קען זיין איז לויט רבי שמעון אפילו וועט רבי שמעון מודה זיין אז ס'איז דא א פראבלעם פון לשמה. זאגט די גמרא okay, איך זאג אזוי, די ברייתא רעדט פון ער האט געזאגט מנחה לשם מחבת לשם מרחשת, און די משנה האט גערעדט און געזאגט מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. ס'איז אזוי, הניחא לרב אשי, דאמר כאן בקומץ מחבת לשם מרחשת, כאן בקומץ מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. איז דעמאלטס מתניתין וואס זאגט אז א פראבלעם איז שלא לשמה, איז קען גיין אפילו לויט רבי שמעון, און מ'רעדט מנחה לשם מנחה. אין די ברייתא האט ר' מר' נישט געזאגט די ווארט מנחה, און מארגן וועט מען זען פארוואס זאגן די ווארט מנחה זאל זיין אנדערש. אלא לרבה ורבא. ניין, די שאלה איז ווען דער כהן מאכט א קמיצה, האט ער געזאגט, און דאס ער מאכט, עס האנדלט יעצט א קמיצה פון א מחבת, ווען ער האט געמאכט קמיצה האט ער געזאגט לשם מרחשת, וואס דעמאלסט א מרחשת איז עס נישט, און יעדער זעט אז ס'איז נישט קיין מרחשת, מעשיה מוכיחין עליה, און אויב אזוי האט ער גערעדט דברים בטלים, אדער ער האט געזאגט לשם מנחת מרחשת, אויב ער האט געזאגט מנחת מרחשת, יעצט ביסטו שוין אריין אין די וועלט פון מנחה, האסטו געברענגט א מנחה לשם מנחה, א מנחה לשם מנחה האסטו משנה געווען אין די שם קרבן, אבער אויב דו האסט געזאגט טיש לשם בענקל האסטו גארנישט געזאגט, פיין. דאס איז אלא לרבה ורבא וואס זיי האבן געענדיגט א, זיי האבן געענטפערט די אנדערע תירוצים איכא למימר. וכי תימא, יעצט לאמיר גיין צו רבה'ס תירוץ. וכי תימא כדקא משני רבה, again וואס רבה האט פארענטפערט די סתירה פון רבי שמעון אויף רבי שמעון. אין איין ברייתא זאגט רבי שמעון אז ס'איז נישט דא קיין שלא לשמה במנחות אין די אנדערע ברייתא זאגט ער א יא, האט רבה געענטפערט כאן בשני קודש כאן בשני בעלים. און דאס וואלט געווען א perfect תירוץ, דאס האט, כ'מיין, כ'געדענק נישט ווער, איינער געוואלט פארענטפערן דא די תירוץ, גערשי, אז בעצם רבי שמעון'ס גאנצע פראבלעם איז נאר בשני קודש. right? אונז האבן געזען שלא לשמה דא שני קודש און שני בעלים. so מעשהו מוכיחין עליה איז נאר ווען דו ברענגסט א מחבת לשם מרחשת יעדער זעט אז ס'איז נישט קיין מרחשת, ס'איז א מחבת, זאגט רבי שמעון אז ס'איז גארנישט. אבער בעלים, בעלים איז דא א perfect די זעלבע שלא לשמה ווי ס'איז דא נעכטן, right? די זעלבע שלא לשמה ווי ס'איז דא ביי בהמה ווי דא ביי א מנחה. ווען דו ברענגסט יענקל'ס מנחה אנשטאטס לוי'ס מנחה, האסטו יעצט דא געטון, יא, איז דאס נאך אלץ דא. דאס פארענטפערט רבה. רבה זאגט, דו פרעגסט מיך א סתירה צוויי ברייתות רבי שמעון, איין ברייתא זאגט רבי שמעון שלא לשמה איז נישט קיין פראבלעם, דאס רעדט פון א שני קודש. דא ווער זאגסטו יא פראבלעם שני בעלים? גמרא דו קענסט עס נישט ענטפערן פארוואס ווייל די משנה און מתניתין שני קודש דקתני כיצד לשמה ושלא לשמה לשם מנחת חוטר לשם מנחת נדבה און דאס רעדט פון א שני קודש און דער שני קודש מעשהו מוכיחין עליה איינס האט יא שמן איינס האט נישט שמן דאס קען מעשהו מוכיחין עליה דאס איז נישט און אפילו אויך שטייט אין די משנה אז ס'איז יא דא א פראבלעם פון שלא לשמה איז די משנה קלאר נישט ווי רבי שמעון לויט רבה. okay, וואס איז געווען רבא'ס תירוץ? ווי נאר גענומען משנה רבא כאן בקומץ מנחה לשם מנחה, כאן בקומץ מנחה לשם זבח. אה, אז רבי שמעון איז מסכים אז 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 א מנחה לשם מנחה so okay, so אונז גיימער דא, אונז גיימער מארגן explore ן פונקטליך וואס רבא זאגט. אבער רבא'ס תירוץ איז אז ר' שמעון האלט נאר אז מנחה איז כשר לשם א אנדערע מנחה. נאר דארט איז שלא לשמה כשר, האט א לימוד פון א פסוק. ס'איז נישט אזוי ווייט מעשהו מוכיחין עליה. איז ער זאגט אז תורה אחת לכל המנחות, און ממילא ווען דו ברענגסט א מנחה מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת ביסטו יוצא. מה שאין כן אויב דו ברענגסט א מנחה לשם עולה, איז דעמאלטס איז שלא לשמה האט יא זיין א פראבלעם. איז זאגט די גמרא, און מארגן מיר דארפן פארשטיין די דאס, אבער דאס איז דאס איז נישט יעצט. איז זאגט די גמרא, פיין, דאס איז רבא'ס תירוץ צו ענטפערן צוויי רבי שמעון'ס. ווען רבי שמעון זאגט אז שלא לשמה איז נישט קיין פראבלעם רעדט ער פון א מנחה לשם מנחה, ווען ער זאגט אז שלא לשמה איז יא א פראבלעם רעדט פון א מנחה לשם עולה. זאגט די גמרא, נו וואס וועט ער דא זאגן? איז דא וועט עס אויך נישט שטימען. פארוואס? ווי זעמער דא? ווי נפקא משנה רבא כאן בקומץ מנחה לשם מנחה כאן בקומץ מנחה לשם זבח הא מתניתין מנחה לשם מנחה היא דקתני שלא לשמה בשמן לשם מנחת נדבה לשם מנחת חוטר אלא רבה ורבא מחוורתא מתניתין דלא כרבי שמעון. beautiful. so, אונז האמיר דא וואס אונז גיימיר ממש יעצט introduce ן אין א האלבע מינוט, מ'גייט גיין נאך אפאר שורות, איז האמיר דא א א צוויי ברייתות וואס מ'גייט יעצט introduce ן, וואס דא א סתירה רבי שמעון צו א מנחה איז דא א פסול פון שלא לשמה צו נישט דא, און מ'גייט דריי תירוצים אין די גמרא אויף די אויף די סתירה, איינס איז רב אשי, און לויט רב אשי גייט אויסקומען אז די משנה קען יא זיין consistent מיט רבי שמעון, אבער לויט רבה און רבא וואס די וועג ווי זיי פארענטפערן די צוויי ברייתות איז קען מען נישט reconcile ן די משנה מיט, ס'מוז זיין א מחלוקת, די משנה האלט אז ס'איז דא א פסול ביי מנחה שלא לשמה, ביי שני קודש, און לויט רבי שמעון איז נישט דא אזא פסול. לאמיר זעהן יעצט ורמי דרבי שמעון אדער ורמי דרבי שמעון אדער רבי שמעון דתניא. אונז האבן יעצט געזעהן ברייתא number one. וואס איז געווען ברייתא number one? אז רבי שמעון זאגט אז שאין המנחות דומה לזבחים. פארוואס? ווייל ביי זבח איז דא איין שחיטה, איין קבלה, איין זריקה, ס'זעהט אלץ אויס די זעלבע, און וועגן דעם שלא לשמה איז א פראבלעם, ווייל דאס וואלט technically געקענט זיין א שלמים, און ס'זעהט אויס ווי א שלמים, און ממילא ווען דו זאגסט אז ס'איז א שלמים, די עולה זעהט אויס ווי א שלמים, מה שאין כן ביי מנחת מחש און מנחת מרחשת, אדער מנחת חוטא, איז עס א joke ווען דו זאגסט איינס איז עפעס אנדערש, אדער נישט, יעדער זעהט אז ס'איז נישט. און ממילא קומט אויס לויט די ערשטע ברייתא, רבי שמעון זאגט אז ס'נישט דא די פסול פון שלא לשמה ביי מנחות. ורמי רבי שמעון דרבי שמעון דתניא, רבי שמעון אומר קדש קדשים היא כחטאת, וכאשם. יש מהם כקדש קדשים היא, שטייט ביי מנחה קדש קדשים היא, וואס מיינט דאס? כחט, שטייט ווייטער אין פסוק כחטאת כאשם, איז יש מהם ס'דא מנחות וואס זענען אזוי ווי א חטאת, ויש מהם ס'דא מנחות כאשם. אז וואס? מנחת חוטא, דאס איז א עולה ויורד, דאס האט מען געזען זייער ארעמע מענטש ברענגט ווען ער האט עובר געווען אויף פארשידענע עבירות, איז הרי כחטאת. אזוי ווי א חטאת לפיכך קמצא שלא לשמה, פסולה. כחטאת. יא, אזוי ווי מיר געזען אין די ערשטע משנה אין זבחים, אז כל הזבחים שנשבחו שלא לשמה כשרות, יש בהם חובה חוץ פון א יא, חטאת און א חטאת און א פסח. איז א חטאת איז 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 אויב איינער האט א מנחת חוטא אזוי ווי א חטאת, וואס גייט זיין פסול שלא לשמה. מנחת נדבה הרי כאשם. לפיכך קמצא שלא לשמה כשרה. וכאשם. מה אשם כשר ואינו מרצה. אזוי ווי דער כאשם איז לא עלה בם שם חובה, אבער ס'איז כשר, אף מנחת נדבה כשרה ואינו מרצה. וואס שטייט דא? שטייט דא בפירוש אז רבי שמעון זאגט ממש ווי די משנה. אין יעדע פרט. רבי שמעון זאגט אז מנחות איז כשרים, כל המנחות שנקבצו שלא לשמה כשרים אלא לשם ממש שם חובה, חוץ ממנחת חוטא. אזוי שטייט אין די ברייתא וואס איז ממש, ער האט נישט געקענט זאגן מער ווי די משנה. איז דאך ממש א סתירה. האלט רבי שמעון אז ס'איז דא א פראבלעם פון שלא לשמה ביי מנחה אדער נישט? דאס איז ורמי רבי שמעון רבי שמעון. אמר רבה לא קשיא, כאן בשני קודש כאן בשני בעלים. אה, זייער simple. Beautiful. דא ווי איז געשטאנען אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון לשמה, פארוואס איז נישט דא קיין פראבלעם פון לשמה? ווייל מעשהו מוכיחין עליה, איז רעדט מען פון שני קודש. ווען דו האסט געזאגט מאך עס שם מרחשת, חוטא לשם נדבה, וואס דאס יעדער איינער וואס שטייט אין די זייט זעט אז דו האסט געזאגט אז דאס איז א טיש לשם בענקל, און ממילא האסט גארנישט געזאגט, עס מאכט ליצנות, האסט גערעדט לופט, ס'איז שטותים, און ממילא האסט נישט גענוג גערעדט צו די זאך אז ס'בכלל זאל זיין א פראבלעם. כאן בשני בעלים. אויב ער האט געזאגט אז יענקל'ס מנחת מרחשת זאל זיין לשם בנים'ס מנחת מרחשת, איז דעמאלטס איז איז עס די זעלבע מנחת מרחשת. איז דאס איז שני בעלים, דארט איז א פראבלעם. ווען איז א פראבלעם? ס'וועט זיך ווענדן א נדבה, א חוטא, פיין. אמר ליה אביי מכדי. מחשבה דפסל רחמנא הקישא היא. מה לי שני קודש מה לי שני בעלים. פרעגט אביי פאר רבה איך פארשטיי נישט. ווי ס'שטייט אין די פסוק אז קודש קדשים היא כחטאת כאשם, איז אויב אזוי ס'שטייט אז ס'איז פסול אזוי ווי א חטאת און אשם, יעצט ביי חטאת און אשם איז פסול סיי שני קודש און סיי שני בעלים, איז לכאורה וואלט א מנחה אויך געדארפט זיין פסול סיי בשני קודש סיי בשני בעלים, און די וועג ווי דו זאגסט יעצט איז א מנחה איז נאר פסול בשני בעלים נישט בשני קודש, בשני קודש איז כשר, איז אויב אזוי וואס איז מיט די היקש, ס'איז נישט אזוי ווי די פסוק זאגט, די פסוק זאגט א היקש און דו זאגסט אנדערש. די פסוק זאגט כחטאת כאשם און דו זאגסט ס'איז נישט ווי א חטאת און אשם, ס'איז fifty percent חטאת און אשם. זאגט אים רבה צוריק, ניין, אמר ליה, מעשה מעשהו מוכיחין. דקאמר רבי שמעון, סברה, דרבי שמעון דורש טעמא דקרא. און וועגן דעם, מחשבה דלא מינכרא פסל רחמנא מחשבה דמינכרא לא פסל רחמנא. זאגט ער אזוי, רבי שמעון אין גאנץ שס איז דורש טעמא דקרא. Right? So בדרך כלל, אונז ווייסן מיר אז מ'קען נישט דורש זיין טעמא דקרא. די פסוק זאגט אז מ'דארף אז מ'טאר נישט נעמען א משכון פון פון א אלמנה. Right? דאס איז א classic example. איז פארוואס טאר מען נישט? נישט קיין גרויסע נפקא מינה. I don't care. אזוי שטייט אין די פסוק, טארסט נישט טון און פיניש, גיי אהיים. דאס איז די דאס איז ווי אזוי די חכמים לערנען. די פסוק זאגט לא תחבול בגד אלמנה, finished, איך טאר נישט. רבי שמעון זאגט, וואס באדערט די תורה אן אלמנה מער פון א צווייטן? אה, לכאורה די פראבלעם דא איז אזוי, די אלמנה איז זייער ארעם, so איז ס'איז דא א מצוה אין די תורה אז אפילו דו נעמסט א משכון פון anyone, לאמיר זאגן דו נעמסט זיין pajamas אלס א משכון, דארפסטו אים צוריק ברענגען יעדן טאג ער זאל קענען שלאפן מיט דעם. יעצט וואס איז אויב די אלמנה האט נישט קיין אנדערע pair pajamas? דאס איז אויב איינער האט נישט קיין אנדערע pair pajamas, יא? So אויב די אלמנה האט נישט קיין אנדערע pajamas, איז דעמאלטס גיי איך אריינקומען יעדן טאג אין די חצר, קלאפן אויפן טיר, deliver ן, ס'וועט נישט אויסזען גוט. די optics, ס'איז יעדע נאכט ביסטו דא, ס'איז א חשד, ס'איז נישט קיין. רבי שמעון דאס bother ט פאר די תורה, און וועגן דעם פון אלמנה נעמט מען נישט דאס. ניין ניין ניין, דאס זאגט דאס, וואס וועט אויסקומען נפקא מינה? זאגט רבי שמעון וועגן דעם אויב די אלמנה איז רייך, איז דעמאלטס האט זי נאך א pair פון pajamas, איז דעמאלטס דארפסטו עס נישט צוריקברענגען יעדע נאכט, מעג מען יא נעמען. זאגט רבי שמעון נישט סתם זאגט דיך א שיינע תורה, רבי שמעון זאגט א הלכה, עס גייט אויסקומען based אויף וואס איך האב אפגעטייטשט די פשט וואס די תורה האט דא געוואלט, טעמא דקרא, איז גיי איך יעצט זאגן הלכות. די חכמים זאגן דו קענסט דאס נישט טון, קענסט זאגן טעמא דקרא ווי לאנג דו ווילסט, אבער דו קענסט נישט מאכן פון דעם קיין נייע הלכות. איז דאס איז א central מחלוקת אין נדות. יעצט, לאמיר עס אהער ברענגען. זאגט רבי שמעון, רבי שמעון איז דורש טעמא דקרא. רבי שמעון זאגט, וואס איז פשט אין די ענין פון שלא לשמה? איז זאגט ער, פשט איז שלא לשמה ווייל ס'זעט אויס די זעלבע, מ'קען עס confuse ן. וועגן דעם איז ביי מנחה ווי ס'איז נישט דא די פראבלעם, ער טאקע שלא לשמה נישט זיין קיין נישט זיין קיין נישט זיין קיין issue. איז היות רבי שמעון איז דורש טעמא דקרא, זאגט ער okay, ווען די ווען די פסוק האט יעצט מדמה געווען א א מנחה קודש קדשים כחץ קדשם, איז איך וועל דיר זאגן, דאס איז נאר ווען ס'איז טאקע זיי זיין confusing, אבער אויב ס'וועט נישט זיין confusing, אזוי ווי ביי שני קודש, ביי שני בעלים איז טאקע זיין א פראבלעם, שני. דאס איז וואס רבה איז מסביר פאר אביי די ענין וואס דא פון רבי שמעון. פיין, איז פון דא בעצם, פון די סימן דא, אונז האבן זיך אפגעשטעלט ביי די סימן, איז ווי ווי די ווי אביי אדער די גמרא גייט פרעגן צו רבה based אויף זיין יסוד, וואלט אפילו ביי זבחים, וואס דארט איז כולי עלמא מודה דא א פראבלעם שלא לשמה, פארוואס דארט איז דא שלא לשמה, ס'איז דא כל מיני זבחים וואס דארט קען מען אויך נישט מאכן קיין טעותים. און מיט דעם אלעם איז די הלכה אז ס'איז נישט כשר, איז פיין, דאס וועט זיין די דזשאב פון אונזער אנהייב מארגן. ושלום.